Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kamjong District li sand mining ot sākhavaiwui vang survey sākuphaira. North East li khare operating microscope RIMS li haimihaira. Tangkhul Music Forum wui annual meeting khaying kachāng tarik 2 thang kazipkida leidalei. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Kamjong District li sand mining ot sākhavaiwui vang Ministry of Environment, Forest and Climate Change na chizi khami Enforcement and Monitoring Guidelines athishurda district wui survey sākuphaira. Chili theikakhui District Survey Report wui draft la yaruiwui vang phongmihaira. Survey report chi Water Resources Department wui azingli Jagannath Engineering Service wui khangachon khuilaga semkahaina. Hāngda khalei survey report draft chi yaruina pālaga chili hāngsang khangai chi Kamjong wui DC office li kapit eina misangpaira. Yaruiwui eina kachikathāna district survey report draft chili hāngsang khangai leiakha kachāng akhawui alungli misang phalungra. Khipākhana khikha hāngsang khangai, machansang khangai kapit eina mikasang maleiakha, aruirui sorkarna semhaida khalei draft chi final sāda zathaoki kachina. Kamjong District li sand mining sākhavaiwui vang survey kasāli theikhuida semkahai survey report draft chi district wui website kamjong.nic.in li vāyangkhuipaira. North East li khare operating microscope RIMS li haimihaira. Regional Institute of Medical Sciences Imphal Department of Ophthalmology wui eye operation theatre li shichinkhavai operating microscope kathar akha leihaira. Operating microscope chi shichinphok khavai RIMS wui Director Professor A Santa Singh na aya tharkat kāmi. Ophthalmology Department chiwui vang ngateihang kahai, ngateihang eina operation theatre haimi khavaila machukda leida Professor A Santa Singh na hānga. RIMS wui Department of Ophthalmology li khuisang kahai operating microscope chi advance sālāk kahai akapna kala North East li china kharena da chiwui Head of Department Professor Y Chingsuinganba Meitei na hānga. Amik operation kasāli shichinki kaji microscope kathar china Manipur wui ruchumnaobing la postgraduate eina undergraduate katamnaobingwui vang kaphā ngasāra da hānga. Tangkhul Music Forum wui annual meeting rākharā khaying April kachāngwui tarik 2 thang kazipkida leidalei. Chiwui vang member bingna agenda sangkhavai ajawui tarik 22 eina tangda atam midalei. Tangkhul Music Forum wui annual kazip chi Ukhrul Phungreitang UDDWA Hall li pamra. Atamna ngathor pung 11li haophokra da lei. Member kachivana longnao reisang khavai katom miserlu kala kazip chili sharuk khuimiserlu kaji hi poda leida Tangkhul Music Forum wui Information and Publicity wui shong eina kachishat pao samphanga. State BJP President A Sharda Devi, Caretaker Chief Minister N Biren Singh kala former Minister Th Biswajit athum Delhi li party akhokabingli vāsamphanglaga Imphal hanunghaira. BJP Central Leadership wui kathānabing President JP Nadda zangda election result ngasanhaira kala rākharā 2024 Lok Sabha election wui vang kathāda sākaphāra kajila ngazekhaira chi. State BJP kathānabing china kahāng thākha, state wui Chief Minister kathar khipāna sānikhala tuitak mataranga chi. Kha chi khamashunglāka akhokabingna ngasanhailaga yaruili maphongshokrang kaji khala mahāngrarmana. Pao samkaphang thākha state wui sorkar kathar ajawui Holi phanit kupngashida semhaora da leidalei. Election li kapangkā kahai Saikul Constituency MLA Kimnao Hangshing na khayuiwui victory procession kazatli blank firing kakapli shikachin naomei kathum Manipur Police na khuimihaira. Manipur Legislative Assembly election li kapangkā kahai legislators 60 ngachaili Kimneo Hangshing na nganuimeikapda lei kala ana Kuki People's Alliance wui mingning sāda kakāna. Lumlaoli blank fire kakapwui case chiwui vang ridala Kuki Revolutionary Army wui mi kathum tukhui kahaina. Otshot chi T Gamnom Designated Camp Ngalem Lungthin Khu Kangpokpi District li kashokna. Manipur wui mi khanina lupā crore 130 manwui ari arai phungzat kasā tukhuihaira. Ari arai chi Manipur wui eina Assam li khuivā khavai kasāli Assam wui Crime Branch ADCP East Bibikananda Das eina Sonapar wui OC Nabajit Nath na thānda toll gate li achonthang tukakhuina. Police na kahāng athishurda khani china phungzat kasā chili yaba tablets, methamphetamine kala heroin zanga. Tukakhuili kazang police officials kala authorities bing china kaphā ot sāhaira da Assam wui Chief Minister Himanta Biswa Sarma na athumli sochikat haira. Semda masangrang kaji Noney District li khalei Khongshang Railway Station li yarui phungung phungvā kasā rail gari khare ungzang haira. Ithumna phaningungpai kaja kachāng khani mamang tharao atamli rimeikap kaji ot kaphung rail gari ungzanga. North East Frontier Railways wui Chief Engineer Sandeep Sharma na thānda officials bingna Jiribam wui eina haophoklaga Rani Gaidinliu kala Thingou Railway Stations ngaruilaga Khongshang ungzangda kilometer 62 shikha kazatna. Yaruiwui vang kazat rail gari chi achahon tarik 14 thang trial run sāda ungkazangna. Rail gari khaung chili chiwui shanao sāna ngarok kakhuili zangda Rongmeiwui pheichak chaklaga ringphālāk eina ngarokkhui. Kilometer 111 kakā Imphal to Jiribam railway line chi lupā 14,322 crore eina semda khaleina kala chi zingkum akhayon kachāng kupsang lapaida leidalei. Railway line chili stations 11 leiki kachina kala Manipur wui districts phangā vāshungra. Russia na Ukraine li military operation sāda khalei chi kathakwui lungli ngasām ngasak phalungra da International Court of Justice na chizami haira. Raiwui case hi Kyiv na International Court of Justice li khuivāda karot china preliminary tuida katāli kahāng Russian Federations na military operations kakhamang maningla Russia na shichinda khalei maningakha katomda khalei forces kateinala Ukraine li military operation mazat ngasak phalungmara da tāhaira. Tuitak hi achonthang khuikahaina. UN wui chuimeikap kaji karotwui tuitak zatnalala enforce sāchao kaji apong vāthaowa. Rida ngalei kaikhana manganā kasangla leihaira. Russia nala attack kasā matangranga. Ukraine wui city ngatateidali marlāk eina attack sāda khalei theilaga chingri khavai chān ngazek zatda khalei chi Russia na sārekda khaleina. Akhavak chān ngazek reklaga akhavak attack sākazat sākhavai yekshok mamanda khaleina kaji hi French Foreign Minister na hānga. Ukraine wui Mariupol Theatre li Russian airstrike sāda chiwui building li zakshilāk eina zahaira. Aya ngazin pao samkaphang atam eina tangda mi kayākha thi kayākha sāza kajila mathāda matheiranga. Kha theatre chili mi 100 kāda ngayin kasāna chi. Ukrainian wui atoshong khalei city Chernihiv la Russia na attack kasāli marhaira chi. Aya achonthangwui alungli mi 53 thisanghaira da chiwui governor na hānga. Chernihiv li achahon khamui khuikhavai yarui line eina nganing kasāli Russia na attack sāda mi 10 thihaowa da Ukrainian General Prosecutor wui office na hānga. Russia nava pao chi mamashungmana kaji ngahānkai. Aya ngazin pao athishurda thuikahai pung 24wui alungli Ukrainian refugees lakh 1 kāda ngalei chiwui eina yamshokhaira. United Nations Refugee Agency na shānkakhui rai haophok thang eina Ukrainians 31,69,897 kāda yamzatdalei. Ukraine li no-fly zone ngavaomi haolu da kapo chi Europe li khalei Republic of Lithuania, Estonia kala Slovenia hibing hinala katomhaira. Republic of Lithuania wui parliament nala maram chiwui tuitakli kahāng Ukraine li no-fly zone haikhami china humanitarian corridors masāzangngasakmara kala Ukraine wui nuclear power plants eina nuclear waste storage facilities lila ngākmira kaji hi hānga. Russian humanitarian resolution wui vang UN Security Council kazipra da leidalei. Raipam makhaning shong India na Ukraine wui maramli alungraili khalei ningai chitheida khaleili UK na maringphāthura. Kha leikhalonli India hi UK wui vang kasaka partner ngasāvāda lei da UK wui Trade Minister na hānga. Raiwui vang Putin na lan mashokrar khavai okathuiwui ngalei ngatateidali ngashiklaga ot sāvāra da Trade Minister na hānga. Laa khavak Ukraine na tukhui kahai Russian naobingwui ama video li sanglaga media li chitheida khalei chi makasā mialu da Human Rights Watch na ngakaohaira. Chithāda Ukraine na kasā chi Kyiv wui international obligations li matung makānhaira da Human Rights Watch china hānga. Ukraine na tukhui kahai Russian raimibing chitheida ama kashok chi media la social media eina messaging apps li ngayaoda china Geneva Conventions li kazang humanitarian law li makashur ngasāhaora da US li khalei group china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kamjong District li sand mining ot sākhavaiwui vang survey sākuphaira. North East li khare operating microscope RIMS li haimihaira. Tangkhul Music Forum wui annual meeting khaying kachāng tarik 2 thang kazipkida leidalei. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.